Hello friends, ang Shillong Tiru Formula Kokborok Today Target YouTube channel bwkhaktwi nono jotono lamsogo. Tini 7 tarik, 6 mas, 2025, tini ni salo ani jeta target wngjakmano ang share khai rikha, target Ang jotono target hao share khai rikha tini bo 5 house bai 6 house, 5 by 6. Mo house ang only duita ang share khai rwo tini bo. Miya bo ang share khaio, miya 6 tarik, miya 6 tarik o, 6 tarik, 6 mas, 2025 salo, miya ni salo nokno ang share khai rwo. 7 house bai 8 house ani wngjakmani target. 7 house pelengkha 7 8. Hwnkhe tini khai 7 tarik, 6 mas, 2025 ni salo, tini ni salo khai 5 house, 6 house. Ang jotono target wngjakmani house nono ang share khai tongo, norok subscribe khai tongdi, norok ano support khai tongdi. Nokni bagwi video bwskang rogo tubui phai tongo kaham kaham house. Only duita house provide khainai, abo hai khe ang tubui phai tongo. Abai nokno jeta ani wngjakmani rokno ang share khai tongo target. Tini salo nokno kaham no result rikha friends. Oro nugwi mankha ani target house, tini 7 tarik, 6 mas, 2025 ni salo, 5 by 6 mo house rwo friends. 5 house nugwi mankha 58 FR. Value bo rijak tongo nokno ang value, 53 ni value, 53 ni value friends. Ang house bo rwo nokno, value bo rwo. 5 house, 53 ni value. 53 value nugwi mankha 58. 5 house nugwi mankha 58. Hwnkhe double oro touch wngwi thangkha, double norok value bo success, house bo success. Hwnkhe norok ano like rok khaidi, share rok khaidi, norok support khai tongdi, norok ano o channel ni bwkhaktwi, norokno jotono nang abono kaisa request khaio. Norok tini bo nugwi mankha house success tini salo. Main salo bo success wngkha ta. Hwnkhe main salo 7 8, 7 house, 28 ni value. Miya 6 tarik, 6 mas, 2025 salo. Hwnkhe tini bo 5 house, friends, 5 house successful, 53 ni value successful, friends, 58 FR o, friends. Hwnkhe jotono no hambai, chikonsa video nokni bagwi tubui phaimani, hwnkhe norok ano subscribe khaidi, comments khaidi, tei comments, sabo sabo belai khaikha, kisa ano comments rok khai sadi, comments khai sadi, 53 ni value sabo belai khai, hwnkhe 5 house bo sabo belai khai mankha, success khaikha nokno to ang tini continue mo sapta o nokno riwi tongo. Monday o 71 phai phuru bo 7 house, 67 ni value. 7 house rwo, 7 house, 71 phaio FR o. Monday ni kok mo khai, mo sapta ni, mo week no, mo sapta o, mo this week je mo week o nokno ang ri tongo 71, Monday o. Aphuru bo success wngkha, 67 ni value bo rijak tongo friends. 26 ni value ta, hwnkhe abo ekui no abo, 67 value bai 26 ni value ekui no, same abo. Hwnkhe tini salo norok nugwi man tongo, 53 ni value 5 house, miya ni salo nugo 7 house, 78, pelengmani 28 ni value rijak friends, jotono no hambai. Tini jotono success wngbaikha ang ani video target bisingtwi jora nai belai khainairok. Jotono no hambai. Hor kaham friends song.